Witam Was serdecznie na kanale Centurion. Nie zapomniałem o Was, tylko że porobiłem z tego kanału różne ciekawe rzeczy. Jednych zawiodłem, bo myślałem, że to będzie kanał, gdzie będę tylko i wyłącznie ciapał nożami, nie wiadomo co. Mam tych noży bardzo dużo i tak dalej. Ale nie ma sensu. Ktoś chce się dowiedzieć, może do mnie napisać. Jak nie, to niech sobie sprawdzi tam na jakichś stronach internetowych o nożach, jakie parametry ma i to wszystko. Więcej się nie dowie, jak nóż pracuje w terenie. Ode mnie się możecie dowiedzieć. Zresztą nie tylko ode mnie, bo jest mój przyjaciel Tomek Foryś. Tomuś, pozdrawiam Ciebie, jeżeli oglądasz. Mówię, i paru innych jakichś tam, mówię, ludzików, którzy coś tam wygęgają, że tak powiem, na temat noży. Natomiast tutaj powstał kanał Centurion Muzyka, Centurion to, tamto i siamto, wamto. Ale teraz wprawdzie w Polsce przynajmniej stopnią trochę śnieg, nie w całej, ale w pewnym momencie zima przywaliła i ona jeszcze wróci. Ja sobie nie będę robił tam jakiegoś tam hashtagu, hashtag Centurion Poezja Zima. Ale napisałem sporo liryk i różnych rzeczy, bo robię na ten temat. I dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć takie coś. W sercu zimy. Ja jestem w sercu zimy. Dlaczego? Ponieważ urodziłem się w środku zimy. I normalnie, jak matka wydawała mnie na świat, to na zewnątrz był mróz, sople i wstrętny, okrutny mróz minus 30 stopni. Poza tym ojczyzna mojego umysłu jest w Skandynawii, bo tam też mam siostrę. Jedną siostrę, bo mam dwie. W zasadzie trzy, ale jedna jest przyrodnia. I tyle. I one mają tam gdzieś sobie, gdzieś. Śnieg to śnieg. A ja mówię tak. Jestem w sercu zimy. Oczekuj mnie w najdalszych otchłaniach Matki Północy. Tam odnajdę swe najgłębsze i upragnione królestwo. Zimę, która sławiona jest w pieśniach, które trwają wiecznie. Człowiek umrze, a pieśń przeżyje. Twe wieczne, wciąż wieczne wołanie o Matko Zimo jest tak silne, że nie da się oprzeć, aby nie przyjść i nie służyć Tobie. Tam, w ciemnych lasach, pośród drzew iglastych, w ciemnościach, największych jakie mogą być, tylko tam, oprócz gwiazd, moja pochodnia niesie prawdziwe światło z całą siłą i z całą chwałą, a szczyty gór grują nad zachodem słońca, które powstaje tylko na chwilę i zaraz znika za horyzontem. Wszystko pod wielkimi skrzydłami rozpostartej zorzy polarnej. Patrząc na kruka, samotnie przelatującego nad lasami, wiem, że jestem w sercu zimy. I tyle. I tak jest. Jak zobaczycie kruka, to niedaleko jest żer. Autentycznie jest żer. Tylko trzeba go wziąć odpowiednio, opalić, rozgrzać, żeby go zjeść. I da się zjeść, bo nie zgnije. A słońce wstaje naprawdę tylko na chwilę. The sun
no longer rises, and I am at the heart of winter. Winter of all, winter of sorrow, winter of pain, and winter of centurion poetry. Nie wiem, czy wam się ten film podoba, czy nie. Jak nie, to oplujcie po prostu wasze smartfony, telefony, komputery, wytrzyjcie później i zapomnijcie o tym. To ja wtedy też się będę dobrze czuł, bo przynajmniej potrzebna sprawa uczciwie. I am the son of true winter. Jestem synem prawdziwej zimy. Jak ktoś będzie miał kiedyś wątpliwości, to mu zrobię skan dowodu osobistego i wyślę. Zamarzę tylko PESEL, żeby widział datę, że jest 8 lutego 1976. Sława i chwała. Mówię do braci Słowian, choć umysłem jestem z braćmi Germanami. Ale nie mieszajmy w to polityki, bo nie ma sensu. Chodzi tylko o piękno i o geografię. Cała zima jest piękna. Nawet ci, którzy wygrzewają się teraz na Kanarach, w Hiszpanii, sobie leżą na plaży, a my tutaj siedzimy w kurtkach. Ale ja kocham surową, północną otchłań. I powiem, jeżeli ktoś wie, o co chodzi, to powiem The Unsilent Storm in the North Abyss. Na tym zakończę. Amen.